Искән әкрен җил белән яфрак агачлар калтырый. Һәр тараф тын, уй миңа тик, әллә ни җырлый, укый, нәрсәдәндер күзеленгән һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-ят кыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомеремдә бер тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш, бәхил бул, и минем торган җирем. Мин шулай, былай итәм дип, төрле уй кырган җирем. Хуш гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Ах, таныш йортлар, тәмам күздән дә сез югалдыгыз. Эч пыша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда мин. Ичмасам, иптәш тә юк ич, тик икәүбез, уйда мин. Ах, гөнаһым шомлыгы бу күчере бик тын тагын, җырламыйдыр бер матурның балдагын я калфагын. Әллә нәрсәм юк кеби, бер нәрсә юк, бер нәрсә ким. Бар да бар, тик юк туганнар. Мин ятим монда, ятим. Монда бар да ят миңа. Бу мин Гали, бик Мулла кем, бик Мөхәммәд, бик Тимер. Берсен дә белмим әллә кем. Сездән аерылып туганнар, җайсыз, уңайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер, кояш айсыз тору. Шундый уйлар берлә таштай катты китте башларым. Шишмә төсле ихтиярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тур шәкерт, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңлем, шатлыгымнан җан яна. Әйдә, чап күчер Казанга, атларың кунанана. Әйдә, иртәнге намазга, бик матур, моңлы азан. Эй Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар түрләре, пышмаклары. Мондадыр дәртле күңелнең хурлары, ишмаклары. Монда хикмәт, мәгърифәт, һәм монда гыйрфан, монда нур. Монда минем нечкә билем, җәннәтем, һәм монда хур. Мин дә менә Казанны вә туган җирем булган Казан арты авылларын күреп, күп гыйбрәтләр вә хиссиятләр алдым. Хәзер мин Казанда инде. Уральскида вакыт шул турыда сөйли-сөйли, авыз суларым кибеп биттеге вә шул турыда шигырьләр яздыгым Казанда инде. Тукайның 1907 елның 30 декабрендә Габдулла Кариевка язган хатыннан. Туган авыл, тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм. Шуңа күрә сөям, җаным тәнем белән. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем, шатлык белән уйнап, гомер сөргәннәрем, абый белән бергәләшеп кара җирне, сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем. Билгесездер кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда йөрсәм, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган
жирен. Қызық ғишық, терләп ісі күнні құйнырға тілеп, бір кіші салқын су алды бір шелек. Үс башын салған, вәләкин шикләнә су салырға тәңгә, чөнки ширкәнә. Бір құя жерге шелекні, бір тұта, нишләсін міскін, суық су қурқыта. Күп азаптан соңыра ғайратқа келіп, суны жилке арқылы шитке сибіп қойды да, сен нишкәләп бір бақсана. Әлді тәңгә тимәді деп шатлана. Мен мұны яздым, бұл ғишқым мислідір. Чөнки ғишқым минем нәқ шул түслідір. Мен сүйем, хатта ки ғақлымнан шашам, сүйгенімнен шүрәлі түслі қашам. Yolda күрсәм күз йымам, күрмим имеш, ут йотып янсам да сер бирмим имеш. Бір шигырь язсам да ялған кул куям, мен язганны белмәсен дип куркудан. Тугры килсәм, сүз сөйлим салкын гына, булса да күкрәк тулы ялкын гына. Бір хәбәр бар, ул хәзер киткән бугай, шәһренә күптән барып җиткән бугай. Кая ул миннән җибәрмәк, хат сәлам, белми китте, күп шөкер дип шатланам. Белмидим дә, бәлки белгәндер әле. Әллә инде белгәнен белдермәде, аңламыйм, төшмим дә аңлау каздына, шигъреме җәйдем аягы астына. Үйіне жеткенші басып қайтса аңар, шағиры зур илтифатынан санар. Театр. Халыққа дәрсі ғибрәттір театр. Көңілді юқлаған дәртіні уятыр. Театр яқтылыққа, нұрға илтә, кири юлға жибәрмей, уңға илтә. Театр күлдірәдір, уйнатадыр, тағы үткән ғұмырны уйдатадыр. Күрерсің анда үз хәлің, күләрсің, күләрлік болса, булмаса еларсың. Күрерсің тұрмышың нинди, жетішме, жетіш болмаса қай жері жетішмей. Түзәтірсің шуны, тәкмил итәрсің, шулай шактый білім тәқсир итәрсің. Үсәр яқшылығың сен яқшы болсаң, жылы қанлы итәр ул вақши болсаң, тегіз күрә бүтін жанны театр, керек құл бұл, керексе император. Мұқаддәс ул, бүйік ул, ғализат ул, тәмам хыр ул, вәбиккин ул, азат ул, вә ул дәріл ғылум, дәріл әдәптір, құлықларны түзәтмәккә сәбәптір. Вәләкин шарты бар, яқшы түзілсә, әгәр химмәт ағашыннан үзілсә, ул алма мүддәті тулғанда пішкәш, қызарғаш, һәм матур булғаш, жетішкәш. Интиқатқа мүтәғаллиқ, тәнқидкә бәйләнешле. Булса ялған, тик кәгазьләрдән ясалган бір чәчәк, билгеле үз өстенә яңгыр явардан куркачак. Чөнки яңгырда җибеп беткәч вә киткәч төсләре һич берәүнең дә инде чәчәккә китмәс исләре. Курыкмый яңгырдан, әгәр булса табигый, чын чәчәк. Чөнки ул яхшы белә, яңгыр аны яхшыртачак. Ышбуның күк куркыта алмый. Чын талантны интиқат, нык үзенә игътимады һәм сүзенә игътиқат. Тик китә кайчакта кайфың, хакимың булса ишәк. Бер татарга ят, мәхәббәтсез күсәк һәм килмешәк.
Сабый шақта оқытқанда мені халфа, рахмат аңа үйретті бір яқшы нәрсе. Сүбханалла deyip айту тиіш деді, бір мән яңағына туған айны көрсе. Шул заманнан берлі айның туғанына, әмді алтын күпшәк кебек болып тұлғанына қарап, қайшам көңілім хайран қала. Диям шунда, Сүбханалла, Сүбханалла. Бу айтуым хайр минем ғадат кінә, бу бір дини булган әдәп кінә, бір вақтым бар уқим мұны шын көңілімнен. Қалфам, яусын сиңа хаман рахмет кінә. Мына нәрсә, бәғзән күрәм сүйгәнімні, күннәр түннәр ғишқы білән күйгәнімні, шул вақытта минем тілім тұтлығадыр. Ішкә қушам тағын шулук білгәнімні. Тулған айғақ шаш, yüzі, башы аның, яңа туған айғақ шаш, қашы аның, аңа қарап тұрып қайшан көңілім хайран қала. Оқим шынлап, Сүбханалла, Сүбханалла. Әгәр күрсә шул матурны Ғайнеттиннәр, ғадигенә Құтбеттиннәр, Шәмсеттиннәр, Сүбханалла дею қаяларғасың. Оқымағаналар, бір нәрсә білмейлер. Әгәр халфам, мин дә шулай надан булсам, синнән ғилем алалмыйшы қалған булсам, әйтер идем шулар кеби мин ғирфансыз. Әй-әй, бигрәк матур икән шылқынған қыз. Күзгі җилләр, күзгі түн, мен йоқлый алмыйм, үй түрінде жил жылый. Жил жыламый, аш үлімнің құрқусынан ил жылый. Ең сүйіклі ішші әуләдім бұйыл аш қалды деп, изге шафқатлы анабыз, мәрхәмәтлі жир жылый. Қойсамында құртқалар, түшкән тішін алтын білән, бір сынық икмәк диванда назлы нишкә бил жылый. Бір тілім юқтан гына үлгән таза ирләр күреп, жан алырға қызғанудан анда Ғазраил жылый. Дилміріп тұрса бу ашлар, бізгә бәйрәмнән ниям, мәркәдендә чөнки Ибрахим ва Исмағил жылый. Күзгі түн, ямсыз, қараңғы, үй түрінде жил жылый. Жил хабару, аш үлімнің құрқусынан ил жылый. Biz қара yüzлер бізні булмас ішке тәклиф иттілер. Сізге мында юқ ирік, сұлтан жеріне киттілер. Кетмейбіз біз, бізге анда мындағыдан іш қиын. Мындағы 10 урнына ул жерде 15 шпион. Мындағы түслік тұранда һәм қазақлар ғаскәрі. Қамшылар шул иске қамшы, башқалық тик фәсләре. Анда бит бардыр хазинаны талаушылар. Шүкір, аш мужиктан сұң кисәкні тартқалаушы бар. Шүкір, біз юләрмі? Үзібізні утқа илтіп ник тірик? Бу қызу жерден шығып, тағын сәкарға ник кірик? Біз күшәрбіз, иңілік, күшсін бізім әмсарбыз. Әмді қайтсын мында үткәргән бізім ақсарбыз. Мында тудық, мында үстік, мындадыр бізнің әжәл. Бәйләміш бұ жерге бізні, тәңіріміз ғизі вәжәл. Ең бүйік мақсат бізім, құр мәмләкәт, құр Русия,
тиз генә кузгалмыйбыз без. Иг рухы, Русия. Ап-ачык бу бер җаваптыр. Сүздә түгел, басмада. Если лучше вам, туда сами пожалуйте, господа. Рус җирендә без әсәрле, излебез. Тарихында бер дә тапсыз көзгебез. Рус белән тормыш кичердек сайрашып, тел, лугат, гадәт вә әхлак алмашып. Һич бетәрме тарихи бу бергәлек. Без туган бер җепкә бергә теркәлеп. Без сугышта юлбарыстан көчлебез. Без тынычта аттан артык эшлибез. Шул халыкныңмы хокукка хакы юк. Хаклыбыз уртак ватанда шактый юк. Кичке теләк. Мин язам, шунда күрәм, лампым ішіндә май кими. Алда кәгазгә ташыйлар, күңлемә уйлар сыймый. Якты беткәнче языйм дип сызгалыйм тиз-тиз генә. Кәгаз өстендә кала тик кәкре-бөкре эз генә. Нокталар да төртмимен, кирсә ярар дип киртәгә, мин үзем сызганны бик яхшы таныйм дип иртәгә. Күп тә үтмәстән, утым ялт-йолт итә һәм селкенә, гөлт итеп актык нурын күрсәтә һәм сүнә. Нишлисең, һәр якта зөлмәт, ихтыярсыздан ятам. Мин ятып яткан җиремдә төрле уйларга батам. Мин караңгылык эчендә уйланып яткан көйгә, нечкәреп күңлем җылыйм да, бер сүз әйтәм лампага. Ни бәхет дим, иртәгә кич син тагын да янмасаң. Бу ятыштан мин дә мәхшәр җитмише кузгалмасам. Кыйтга. Көчләремне мин кара көннәргә саклый алмадым. Көннәремнең һичберендә чөнки ак дия алмадым. Булды юлда киртәләр, эттән күбәйде душманым. Чөнки залимнәрне, өстеннәрне мактый алмадым. Кайтмады үч, бетте көч, сынды кылыч, шул булды эш. Кирләнеп биттем үзем, дөньяны паклый алмадым. Шагыйр. Еллар үтеп, бара торгач картайсам да, бөкрем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңлем минем яп-яш калыр, һич картаймас, җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Күкрәгемдә минем шигырь утым саумы, күтәрәм мин карт булсам да авыр тауны. Күңлемдә көн һаман аяз, һаман да яз. Шагыйр күңлендә кыш булмый да, кар яумый. Булмамын юк, картайсам да чын карт кеби. Утырмам тик юк бар теләк тели-тели. Менмәмен мин Ходай кушса мич башына. Шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Җырлый-җырлый үләрмен мин үлгәндә дә. Дәшми калмам,
Azrailni ko'rganda da biz ketamiz, siz qolasiz deb jırlarmın. Jasadimni tufroq bilan ko'mganda da. Hayda xalqqa xizmatga, xizmat ishinde yüzmekka, bu yolda her türlü hurlukka, zorluklarga düzmekka. Abdullah Tokay'ның 1906 yılda yazgan "Bizning millet ulganmi, alla yuklagan gınamı" isimli publisistik makalesinden. Her türlü muharirler ve yartı muharirler milletimiz ulgan ve yaki yuklagan deb yazalar. Vaqiqda bizning millet ulgan hukmi alla yuklagan gınamı. Agar milletni yuklagan desek, dünya köpçeginin bu kadar dübürdep eylenune ve başka milletlerinin alla nindi katı ve yürek yargıç tavuşlaularına uyanırga keregidir. Çünkü yukunun elbette bir şigi bulurga kerek. Bir takdir milletimiz ulgan bulsa, biz ulgan milletning başı uçunda bir kağız kisagi bulgan gazeteler şıtırdatıp onu uyatalırızmı? Bizning millet ulmaganda, yuklamaganda, huşığına gitken. Soğundanı nişik huşuna gitirik. Biz ul milletke edebiyat gül suları sibik. Gazete mervahalarıyla yumuşak şil istrik. Hem ağzına ittihat ve ittifak suları salık. Can rahatı bulgan muzikalarıyla dertlendirik. Hatta resimler ile milletinin uz suretin üzüne kursadik. Milletinin huşu kitip, akılsız yatkanda, milletini aşağan, kabırgaların dişken, uyatsız ak başlı kargalarını, kekri başlı, yeşil yaki sarı gövdeli Bukhara kuzgunların kuvup jiberik. Tağı da ul kurtlar ve ul kuzgunlarının milletini mirevuşte aşağanların ressamlar hizmetiyle milletinin üzüne kursatik. Milletini alarga karşı aşulandırık. Şeşlerin ayağına turguzik. Burungu kılgan işler için millet alarını ayak astına salıp issin. Hiç dünyaya kilmegen gibi itsin. Kargalarını moynundan kısıp, burungu aşağanların karıldatıp çıkarsın.
Аристократ, сұры құртлар, қалың құрсақ, кішік башлар, ашыларсың биран болған кішілер, ну ғажап, ай-ай, вә әрбірсі губернатор, кекірәләрді бір шатыр, тамақ тұйғаш түкір қақыр, бүтін іш майғына май-май. Халық батсында бітсін, тек бұларының ішлері көпсін, аузлары ашық беккеннен бардай сюдадайдай. Ашар бізні де бұ құрсақ, басар тез біз бұлай тұрсақ. Әя құрсақ, вая құрсақ, жиһанны қапладың вай-вай. Бұларның әр бірі Кaf яки Кавказ таулары мекбәр. Бұлар не